Toi Faitau fa fero ia tu tato kale si le tai au. Ma se foi fa fero ia tu fa pito se tasi fo e fo mo le tai au. Tato mafuta fa tasi de lo fa mranga le leo le tua. Amen. God is good all the time. Hallelujah. Ya, tato tiro ina ima tato matua falanganga o no lo o. Tu ila ua mranga tu sa mo ni si fuanga. Pero na yaile fa unga le tato polisi fa missionary. Ya, lo bata su tu fo ima le fa tu ya serafi. Ona o stasi fo yo afino tato kalesia. Avis pati mo la tau. Fa manu ina la tu. Awa onga le tau sanga. Amen. Tato wole upole tu le tai au. Ilo tu spia. So ilo tu sile Iona mta upu mua. Pai tangata ngai o kafa maloa au mai o ku spia. Molo tu spia mai amen. Jonah chapter 1. E tasangatu sungale va venga ya le mafa mulmole. Na fai upu ai tolu. Fai upu lima. Male fai upu sulima. Ya, tato wo tat fai tau ngatusi. Iona da mua o le fai upu tolu. Au atula Iona e sola I ta sesa ai lumo le li. Walu I fofo o ia iopa. Mana maua le va ai alu I ta sesa. Ona avatu ai le e ia o le totongi malu ifo I ai. E o ma ila tau I ta sesa ai lumo le li. Ona matatau ai le o le au vaa. Mala tau taitasi ma wala au ilo nā tua. Wala tau lafo fo I le oloa na le vaa I le sami. E faa mama ai na ai. Ai pe tai. O Iona na luifo o ia I totonu lava o le vaa. Ona ta oto fo I o ia. Ma moe ngase. Fai upu sulima. Ona la tosi ia e lea ia Iona. Ma lafo ia te ia le sami. Ona ma vai e lea o le sou o le sami. Se I tua elevation o le New King's James Version va mulmole Sam. New King James Version. So they picked up Jonah and threw him into the sea. Fai upu le tolu va mulmole. Amatama fai upu tolu. But Jonah got up and went in the opposite direction to get away from the Lord. He went down. Amen. To the ole upule fia fa mamafa ole went down. Amen. Mai ipe kaula kalakal wa ai. He went down to Joppa and found a ship going to Tarsesa. So he paid the fare and went down into it to go with them to Tarsesa from the presence of the Lord. Fearing for their lives, the desperate the mariners were afraid, and every man cried out to his God and threw the cargo that was in the ship into the sea to lighten the load. But Jonah had gone down into the lowest part of the ship. Amen. Pupu wata to launga. Pago fearful. Pautala vapea. The moment you step away from doing God's will, you will go down. Amen. Ole kaimia kia ruese mai ai marifata nuino fitangalo le tua mai lo volanga. Wa makanga ya rilalo. Makanga solomudi tua. Wa makanga mamao. Amen. Jonah Cetasio. Jonah was one of the minor prophets in the Old Testament. Oyo perfecta.
Fa wina wana wina. Ele atua wala na ngaruenga. E meta o maina prophets o inga o prophet ala Haiti. E Iona mika na uma o petaia. Ele o pekaia le ia kakou ai. So menga ka o prophet ala Haiti. Profeta kamba wenga e major prophets e ia Jeremia, Isaiah. O ila o Iona le asavara winga le tua as one of the prophets, minor prophets. O le wala winga la leo o Iona. Nga wala winga le tua inga ialu ni never. We all know the story. Kako wola iwa o inga folo yonga le, o inga folo lea. O yonga. Kako wola ma yau kako wala ngolongo bisidi nga. Le fa awa fa ya onga sa. O inga folo lea. Ia po inga folo i. Ni never la for your information. O ni never. Ole no ole tule tu sifo o Israel. Amen. Nineveh located at the western side of Israel. O ni never voila. Ole no ole inga fatua umalavale lolo. Ole ngu ole sa fa vai tangata le ngoya ni marota. Oye mangwa ni marota. Kakolo o ni marota. Sorry. Ni marota kamaro vo le asa. Fai kanga kai o mai faula. Le olo. Faule olo. Ni marota la. O ia nga sa pio pe sa fa vai le nu le. Iasola sa tau o le senta le o Asuria. Ia le lala ka koso mai fa o sa wa ku yo kafa. Ni never yaso ngai o ai. Iraq. Amen. Ya la koso mai akoso maku yo kafa o ka kulo uma Iraq. So ni never la yaso nei o Iraq. O ni never o se atunu po se nu o le makualeanga o kangaka. Sa wa. Kama ia le figo lalo i kaua. Mea fa so kangaka se tulou. O kangaka ni ngu ureo o Asuria. Sa faya masasa le nu ore tua. Amen. Fitulu atasi pisi na matua fa ambalepe aye. E Asuria le pito ilunga o Israel, the northern kingdom of Israel, was destroyed down by the Asuria people. Ongala ole o winga ia o tangata Asuria. E peira mega le I kargakaro yonga. Amen. Pakula tuya yonga. Alu ni leva. Kau I tangata ngi neva. Wa makua I yo o mo yo ruma. Na meo le anga mena nga sala tangata ni leva melea. Ora unga foi fa o ni leva. Amen. As I've said, we all know the story. Ane mera le kupurganga kale yonga. Ele fia fa longo ile. Sauranga le tua. Amen. E che aluesse lo mole tua macaronga e aluesse come fai che solo mamao per cui tu ya yonga ai leuska yonga che lo tato che usiano o le vai ko mo ale ai e che le ngam va mamao e tato mole tua. Ora, leuska. Tula talale wal talale. Ol tala mana e leuska, nga leuska yonga ile tua. He deliberately disobeyed God, causing him to move away. Leuska. Tele yo tatu wolanga yasu vaiso.
Kere me kupu ya kako, kokoro uma, ngore sky foi, and I faced the consequences of my disobedience in the past. Kere me ngore sky ya, sa ngore sky foi yo lo tina. Amele. Ane awa o mai tala le mo tatou. What happened to Iona? Matangata ni never manabara winga Iona. E awa o mai ate tatou. It reminds us that disobedience, it's not a good thing. The moment we disobey God, the moment we separate from God, we separate ourselves from God. Amele, leuskai. Wanaule tu ya saulo. Aule fa uma America. Destroy America. Kill all the people, animals, everything. And we know the story. He spared Kamaroa, Benga Faola Kamaroa, solo. Le tupu, mamangu, oranga excuses for maya, o mangu leleye mayosi taulanga ile tua. Leuskai, he disobeyed God, and that was the end for him. Ore unga nga solo. Leuskai. Kako kilkilo lai. Ku ui fora ya kavar karaya. Ai ma fo fora o ene ka fa mai kale sia. O el tama, o el kinga. La semenga leuskai no korua. O kau ka maiki. Pangau talavau. La semenga o leuskai ko makua. Amene. Ai me se voila ka kovia. Saka ko ui me leuskai. Aka ko lon me senka ko ui uyai. But thank God. So if fua le tua. Pamangalo ka ko mo ko mai ta to ko ngulu ngalo futu no. Amene. But better be warned by this story. I say aranga le ka ke ola le olanga umalola salngai kaya na sungfua. Umavola silent mai kaya or afaruk ko vo farvenga. Hello we fali yonga boy lau kengi ga ko ke o ko ke. Cruise around ko ke o ko piriaki bagasi. Kaya foi ora o kaporo pepero ka unga ai. This story reminds us. Amen. Let us usikai le me finangalo ide tua. Whatever God calls us, we must obey. In wherever we go, we must uphold values of tua. Ustai. Look at Jonah. Olonga le uskai. Pemanga anuilalo yopa. Kongi akaru kong leva anuilalo leva. Sebab al pico na leva ko mo kako mo. Me ai. Eu fosse na vez macau. Mo menga ko mo menga me faiva. Ma sangi ia Perez. Faina nga va ai ya lu fa nga. Amen. Arang alu ya sia leuskai. O tau. Olera umalu afe lusu matfa. Nga me la vola o esta ka tau stai. Me mau panga ngofu uma kaka ke ko lua ka vola ko ke ko lua. Mo ngove ko purpura le e fela lo ko lu me faji. Penga mai le ka usanga. Pesa fai o mas tama usta il tira penga fai o mas tira usta il tama. Ta ua ia veo tato mtangata usta. Po a tato warawina. Kako ke leu si usta ilo. Amaka rongo fi mati Apollo ya tato. Amen. Sa te tau ia Iona. Unga fatino longa warawina. He was supposed to fulfill his calling. He was supposed to proclaim the word of God. O ia perfecta.
what type of perfecter he was. Perfecter le tua ta kaunga le vatino pinangalo le tua. Alofa I tangata, au mai tangata I tutonu o lea. Whaini pinangalo le tua. Nale koe ngā perfecter. E ka ua perfecter. And it was le tua. And it tells us from this story here, e ewa tangata whaora inga, ai makua ele usu sta ia. Ele submit I lalo leadership le kalesia, e kele submit I lalo le wharatia matua. Amene. Ola ngaka leo tangata o le tua. O kaus perfecta. Ele uska. Amene. Imagine lava perfecta o fai out to losu me va vegaiga. So ina. Amene. Ale ususka yo ana ko ngava la winga ye kako. Hallelujah. Wala la winga ye kako. A fai atu no ve amuto ino mele ka nga no le kale si on melea. A wale ususka kako so sofal fi ngalo ve amuto ina. Amene. Au vea kuror fa nga sa mele kanko yai kanko mai da onga kai mire ama kai kanko nga sa o mai awala umara sa fer kalo kari di mai si ba ga nga sa amene. Stop being a disobedient person. Se ai lesi tonu unga le nei ki kilo ya yonga pai go fear va winga le tu pa uska nga bana awa alu wa ka fa ga ko fo I mai fulu maka pulpulu le afu moi al mele ya le ska ya makaronga sola al fi ngalo le tu bana wi ga tato aka ku su sky vaveya pe ole er le saule TV wa ma sang maka le singa vo le alu. Someone bring spray from there, spray and walk away. Pastor Patty there. You want ngar came your there, leave a party or there. When my cow, my party at the TV. Spray and walk away. Tato bana winga. Amene. Down for a tour. May. Tatielu for a tour. Lenga tour. Over for seer gago maso. Menga kinga menga ipu. Benga kuye me vai pele. Benga makarkala fa paku. Mo fosi de maso. Amene. Awa. Pa wan me ka ve o sta. Yo na be vai to vai. O e fai a uma me ikua. Kala no te yo me malolo. Ahora ella se vela le lisa. Amene. Meno ngalua ki fia back to talale. Musul ngakalo yo ngayalu yo. Me mo le leuska lua mo le ika amene ika yo ngaile le mai so tangata asuria makapingi ra ko Israel ika ale la va kuletua elu ale va mekala yo ngaile tua ora worira le mai so akafasi mako. Amene. Ana walu le fayo ke no le leia o le tua. O le tua lofa, o le tua fa magalo, o le tua nga le lei. Pole aro fai mai. O la fasala. A e loto ale tua ele fasala. Te baba di sisi o kakoyo. Mangaya kala. Mangai varongo sa, mangai varongo. Kele o kako. Se kia yo ka manga yo kala. Kope ka o elesi. Ke abe o sole. Manga yo kala hakare. O ke au ya ngakale ranga sa o le o ke au ya melisia ranga. Le yo o ke au o ya tuliano ranga o ke au ya Leauma. Awa se go fiega ko tala. Palongo I kala ka ko bene tua. But the reality e ika kanga kasuria. Amene.
E manga o ia tau le tua ngaka suria. E manga o ia tai le tua tangata suria. E fia ba ai se kua inga faa. Destroy le tua tangata asuria. Ai sea ua levu wanga fai makolonia tangata asuria. Le sao. Pingi arkaua ifi. O mai a tangata asuria. Ave va tangata o taua o lato tangata ave. O le rai kai. But what worse? O perfect kalimia. Amen. Si a leu stai. O le se be tupu ya to ena. O lo koika. Nan wana winga le tu e fai no pinangalo. O le wana aunga va perfecta. O le wana aunga tautara sao. O le wana aunga va perfecta. Lo se wana aunga le peye mili peye le ai. Wana aunga va perfecta nga ngai saua. Sepi lo wakari lo fai ai. Sepi o le mele le famele tu vai. Alwese ua e ki paunga ngai. Malaunga nga fa perfecta. Ele ai a sau fa vea mai a mea le ama. Ele ai se negotiation pe ki le nga mea. Amene. Malaule tu ya Samuel e fai a Saulo. Anu akwa fai a Saulo. La vesen mano moe. Amene. Lela i le mele. Le loko ikar kakarge yo. O yonga. Ufai ka ta ayunga ba ayatu. Ile a au ma fola le atua. I tangata ia ta o tangata leanga. Amele. The brutal people of Nineveh. Pagатanga ilo atu ai. Kelo penga fa ya tatau. Kelo kemi ai kalisi kanga ka. Ufai ka kanga ilo aku. Se awala le lei le natangata. Amene. Pagata. O le sira ka ko poko e fa foringa na ika. Nga fe lo ai. Hello. Yo ole. Nga le uma le kua. E a lo foringa le loko ma kwa pe pelo. Ku se ola e fa va foringa ale loko ma kwa se olia. Ku pu so o yo nga me ya tatou. Kaka ke kai. Nga ai sau awe ke e o so me ku ai mala sa vale ka ka kai ke e ko u mo ko fa nga ru ka ban aro wi ka ka ni so dia wele ku me fa ka lo fa ke e ko u mo pa ku e alu lo ka ban pero o fi vai lo pa ku ka uri lo ko lo fo wi le ku me va matanga Kako ke siano. Sa ol pese wengar ke le lo per ke ngeonga. Matanga. Lokoika. Initu kaunga tio ka ko mo le mera. Ai sea, fenga tala mo ka ko oi fato dur vina ga lo le tua. Pe fa pe ka ko tangata e feika. Pai le tua ya ide o yonga. Ai ka la men kupu ya yonga sola. Sola fea anu ngai lalo. Anu ilalo. Ele anu ya kafa anu ilalo. Ele ngofo i. Amele. Pamerkana kuspai o ngalu i faile i yopa. O ngalu i fole yo i lalo le ba. Ai emo i wangabaya. Wakongi wa lui foi lalo ole sami. Ko raku mare aba ko folo wa alu lalo magabara baba. Baba mai di unga tangata. E sola ese ese male tua. E mianga e kami mai sola. Mia inga fata unu fina ngalo le tua mala wiga ta to. Naka ko fa longo uska. E ke aka mai sa ora waka. E ke kamo e fai sa o le kamo. E ke ngalue ke le komumu. Kusapo o ele fai sa pasui. Amen. Va veia nga fata unu fina ngalo le tua mo tata. Awanga ko ke pay el perfecta. Pa kai ole tua sa para winga ngakalo yo. Awale ak sa o ya.
O ke lei loa fa makala koe ngā perfeka wape. O le si mea. O le le ai o se alofa tangata leo o Iona. Amene. Vaenga i o leo langa a kupu ya kako ke wakako ese mai le tua. Amene. Peanga vai atu. Saka kau ngā lue vataruvi ngā lo le atua aisa. Kako la. Koso mai a kako. Tātou ia tau tangata whaorainga. Avana au kako e le atua e kau kia whaiko ngā runga wapengei. We must obey and go. Aisa. A whoranga ko misionga lea. To bring people to the family of God. Kako ka ruenga ngai whai. Mana winga kako e le atua, kako Skype, kako o Leauma. Ia silia kako ala lofa ia nganga. Awege mangaku ya ke oi lo wika. Awege mangaku ya ke lo fa morunga, marulonga ki ke e tangata la. Amene. Mana winga kako e le atua. Ea kako tu alanga. Le fa la tanga le atua. O le alfe au pa mai le atua, ka u tangata. Ai la ngonga wa bako le atua se fa ia o le ngaka alo talo tangata. O lor fa ringa ma mai le atua. Ka wa kulo skaleki. Ka kulo koso sio korua, wa pu sio korua ya we. Alu ai lor fa o le fa ringa sa o nga bako le atua. Awe ki sawi kia me se fa ringa le se pe bako le atua wa ele eli. Il le lo fa longo. O le fa linga nga bato le atua. Au le fe tau. Kako wala wina kauka kwa lo fe tata manu yang anga. Au kako ki para ai. Au kako ki fefe. Au ke verka ku feika kanga kama me puriki ai ni fina lo le atua. E ka kaunga tau le fe au e online tangata. Ni never. Ako le salamo ki fa umukia u kou. Fe au le na. Anu le yonga tau tangata ki ngeba. Salamo ngei mai au tau ambio leanga o au tau wanga salamo ngei. Ale ai lau fa umukia u kou. Sei mui vas. Tato wala winga. Awa ise me fa mo aku ngai lo le lofa le sa ngoi Yesu rape ke pa matunga. Awa ise me fa mo. From Genesis to Revelation, the real essence of the gospel is love. Love. And I se me sui tulanga pe substitute le lofa. Mangumangu ile nganga. Mafau nei kau sanga na ngor wenga fasa group. E sanga nga e alanga yen fa tanga le tua. Tenga le nganga solo mu. Ako wo mai ko va yaso le kau sanga. Mafau oi. E se singa e lofa e sa e lofa ai. O le lofa va le tua o le lofa sa mai lo loto fa maongi. A e fa sa nga so sangi e krearu ka kala. O le lofa e ufi ele stangata. A e loa ngionga masei, ma ngionga whare kongu, alo e tala noa iai, whingalo le tua, ngata ia urua. E le se mera ki kaka ai, ka uki o. Uma e nga, wale loa tangata poi a o sa ye o nato maftianga aisa, wale koe trust se tangata tātou. E le mo i le lofa. E le mo i le lofa. O le lofa mo o le lofa kusa ape ke sau. Nga o e nga e whaia le kale, nga e whaia suaia, nga e whaia le ato rai ka koe kare sia. E ke lewa vai lau mata i nisi a inga. Pe ka sa bari mai. Pe leise me ngau mai. Leise me a whainga i lau lota. O le lofa mongi. Pe o mai mafkanga tina manurewa. Kele mea, o mai mafkanga tina i leisi vaenga e whare ingi mea. Whaira ko sei, o le alofa mongi, e le oka ko mumu wa pesori. Wa ngau ka ko mei ngā veo. Wa ngau, vai whai mere angara ko ki ngai. E leo se lofa whare atua me ngā.
And you better watch out. Awa menga kako ko esai male tua. Menga kako ke mamau male tua. Mara winga kako le tua ko le yonga yonga. Seu ke lofa. Ke lofa ni ku ulang geva. O ke manga o faola tangata ai alu lai fa yai. Salamo are salamo. Ora bera tupora u fa umatia. Amen. Parangkai yonga. Leuska yonga. Lokoika yonga. Le alofa yonga. Na bera kupu. Ma fatua ye la bonga. Fatino le finanga. Ele se mesmo que o que tu por cala. É a yonga com a caixa sola esse maletua. Ai que o feo que com me lava. Le ai mas se alofa yonga ngaka ki kongorva. Oronga fa oronga kamera ngale uskai. Wale ai mas nga alofa ngaka ia la feo ki ngaka ia le arva. Oi wa se ba ai so. Oi wa ki se ba ai so. Nasi imbeli mo tawalu panap. Aba. Ayana nga ma ko ki eva. Kele rola po ame ko ki ko sava i ngo fo mai. Ya mar va so ke va ronga ko ma kwale ai ase. Pa ronga ko pe awo me do. Anu ma ko fai va ngaru oi. Parakai kala ko parakai. Alu le po ma o mso ko ru su e me la kula ke le ya. O ke se kula va ka mo le house. Va ka mo ma fa wing va ka mo ma pe paisa. Sa ai ko. Alu fiam ka mo muri fe go faiva. Aku lo la ia le. Pakala ka vale ngai para kai. Pu e ngale va. Ma ku wolo. Wa walu ale sfango ka ngai lunga sam. Wa ula lo ke lo. Ala alu lo ma fa po le ale me fai pe va fenga sele de ma u se tu lo. Kere ka mo mo se ofe. Ngo ka lu lo vale kere ka mo mo se ofe. Wa ku lo le ma kova. Pe ku la ma le afa ngalu le va o le ma ngai yo fa rongo sa u le ma lu o ka ya. Wa ka fa u le se ma kova. Sa u le ma lu o le sa o le ma ngai fa rongo. Ai ngo fa ronga ko sa parangi. Fa mai parangi. Do mo la wi. Ka pe le va. Ele I levu wa fa rongo. Wa lu fa pe ma kova. Ha lu fa pe. Pa pe o ta fe fe ele ko va ai o do ko. Alu fa pege va. Ke non me gaso. Nga o sa wa le piccola le ngo fo me piso fo mi. Ku le ira ku la ku e me aku fa ngai si o ri ngai. Mo e lom peke. Mo le ya are ku la le ngalu peke ru. Nga wa ya lu le ku pe fa ka ngol po ma ka ngai sam. Ke ira ro ko lu o sa wa fo i me le feiva. Ke iro ko lu ku lo ka va. Si ya ku le ku la fa pe ngai tumu le la kula ba de ofo go ai le lo o ngai ka ka fa ngo ka mo wa lo fa me ya mai ba kuri ale ma oi ba kuri ale ma oi o mo le so pa no nga ko mo ka ele fia ya ale ke ko fe o ki ka kara wa ale ai mo le ka kara yo nga le ma se lo fa le ai ma se lo fa ba ka nga yuso ma ko mo fa ngo ka nga lo fa ma ya. Eva isi kemi kere uska ile kua. Ngai mangaku ale oi ake oi. Ai wangalo ake oi. Ngai lofa I kangaka ia fina ngalo le kua o yai ngalo ngalofa. Kalau alo mangaku fasa usili oi ake oi. Selfish. Pride. Ia kua ia yonga alu. Alu ta ulfau. Lafi awe mga ole tua yola tangata ia. Ai mangingo lava tala le tua ale salamo. O le au fa umatia o to. Amene. Me muri. Me le ka kele ya kako. O le me le fa manga. O ika yongai ya asuria. Mga ole yonga se pasala le tua.
O le ai se mafopau e. Nanga ka whamangalo nei tangata se whaola nei tangata. Ave i eri whiau. Amene. Le se whamangalo. Kasi ne vaenga kako soifuanga. O mai le tala le. O le paralyze se kako kino keni. E whaia mawhara benabe le tato volaunga. O le ale mangaia, le ale mangaia, le ale mangaia, o ka moenga ke va aia kula ka ngaka keikai. O le ase me le anga whakaka ke kusa pa ua lusfuru kausa kakaluai. A le ngofu ai lolo. A mo ile sui o la wa ai kakala. O le ale mangaia, o le ale, kupu wa yulungari. Kupu wa yulungari. O le anga si kamai mea e koe ngofo koe velo mani menga kupu sfuru lima kausa kakaluai. Fingawa ya. Kinganga oki makua leo ko lua ala ko langa mai kupe ngala foi sfuru ko sankalwai. Le ayo sfa mangalo. Ele mongi va mangalonga. Ele pesenga se ku figia matafu ese ma vi va na longa. E upor pese dis pesenga matafu upa pea. Ia moni le fa ama ngalonga ile va fea ngai lea. Vai. Nga se mega le vi elisi, ngai le vi elisi tangata. Tato e kale si ngai kausanga. Pamangalo. Ele mafaya nga e faya tse ngaluenga alofa moni. You can do ngaluenga alofa but ele mongi. Pe ale mongi no fa mangalo tangata nga. Amele. Vega ko alofa iskaka ele mongi me kako loko. Not genuine, not a genuine love. Bagala kusbaya ya. Afai o te tautala, ingangana tangata maangelu, aile mongi le lofa. Amene, ele se winga. Ele mfailanga e failanga wenga lofa le tua. Me so swangi le tangata. Pe ale mongi lofa maangalo. E vai foi kau kala kia so ia me loko fa mangalo me loko le fa mangalo e pa ia la fa ngalo nga ya mai ole umia ke ka ope se me se le sangata ya ki oi o inga kinga inga o oi na susu ya o lo mo uma te va ngaka ara ya ki nga ya lo loko nga ke le fa mangalo ya ara enjoy la kaka life le ke kai amene Saudisia so manga ya mari sei mumu Saudisia so sau sei pai. A ore nge ya ki nguro lo ko sia o lo de fa mangan. Saroi pe ko ponge la bongo ki ra ke kausanga. E vai. Uma ku nge kausanga le lo poleli. Ma fa manga lo se me senga fa di su so ya ke. Nga vo ya kya. Ana vo se me senga o se ya o fa manga lo mai. Awai ke kaya kia. Ai ron me se fa deska ki oi alu tala no tanga talna. Awara nga fo mai o ka kala ke le bibie ai alu e kalangoi o. Le ai. Shoot ta franta alu sa wai. Shoot ta ponat. Alu sa or ka nga fa ai. Ale ai nga le sa me shoot sa franta ai sidi nga. Amene. Fai ore mema. O kako ki kariye. I hope ele to tele pele o ya isi tato maftanga. E Lavea le belea. Ai sia. Ai le lo fai a oe nga ngo fora e mo lo ko le famangan. A e lo fai a oe release lo famangalonga. Poa kangaka. Release. Pai lo ko lu ni sia so oi kangaka ngo associate le pas. Famangalo. Awe ki ngo fo mangi me. Nanga wai ki ngai tingai na tangata le ke lo ko le famangalo. Melo ki fi se uso la fai. Wa ukala fe ko le wi ngai se uso famangalo se uso. E vai le kala bo wala fa e wi awa. O ki me le langi lo nga wa le fa inga nga be.
whamongianga ngā lea tua tangata. Kako ke o uma ia. Amene. Kala lea tua ia Iona, Iona alu e ta. Maira kala lea, wharong kai onga, ai sa ia lea tua ia Iona. Amene, mangaya ia le entol tala lea. Ele mangaya la makanga ya, wa umi le fidangalo o lea tua, kaunga wha o yo. Kalu leo ska ia Iona, kalu lea lofa, kalu le ika ma le whamangalo, nga mafua ia nga mamau ese, mulunga wala winga i lea tua. But, ele ia lu ese i lea tua ma Iona. Tau pe tolo mam tau pe wha. Nga koe alu akaka koe lo le leia. Nga folo leia Iona. Koe luai e leia Iona. Alu lo leia Iona koe whatau nuu wala winga renga wala winga i o ia. Pe mai a. Pe mai nani melea. Melea kakou. Me mangai a lea. Inga ua ka ua Iona kala yangi ngewa. Or kala kuspa ia. Mai a. Nga whaaula inga uma tangata ni neba. Amene. Whaaula inga matanga tongi ngeva. Karangan kuspaia. Pamai inga wata watu le tala. Wangongofo tanga tongi neva le fulefu. Wa ofu furfulo manu. Watangi tui. Wa ngapongi rumo le tua. Sila mai le tua le langi. Wa moni le salamo tangata. Onga le wha umatia le ayo le tua. Ko hika vo le leo yong. Tau pe whama kua i pāe ngā te waka Iona. Wo uma kei ka kau pēo, sa lo Iona ngofu aku maki kia mai. Se ma aila i ei. Aila e pingi nge e lea tua. E pingi nge e lea tua. Ape aku Iona, wo le wha umakia. Whasanga lo ma Iona i lea tua. Lea tua. Ma whaku fo ia oe le ma whai anga e wha umakia. Nanga oe lea tua alof. Oe lea tua anga ne lei. Oe lea tua wha pale pale. Oe le tua anga malu. Oe le tua e tele vavelo warofa. Ai tele ngese lo to sa upu nga le whai Iona. Kalesia. E umi matuai o ngā tātou oi whaatino whingalo ma whaatau nūr whingalo le tua. Pea kako leo skai peo Iona. E umi. E whai wea luese mai fo i. Po angi mea kawara wingo le tu e whai. O li unga le tana lea. Sa wha mungui a le tu e tangata ni lea. Amene. Ta mōmina kā koko ese mai ma le tua. O le teimina ngā kā koko ese. Tau ke le whai e ngalo le tua. Amaka kā koko vava ma mau ma le tua. Amaka kako kifai lalo. Kifai lalo. Mamawa se male tua. Pa tala ia Iona. Koe whamanatu mai a te tātou. Le nā tura leo le tu. O le tua. Whamangalo. Whamangalo le tua leo sta i Iona. O le tua va pale le tua. I le loto te o Iona. O le tua alofa. Amene. Alofa le tua. Ma ave Iona e whatau rulon whingalo aisea. E pele le tua tangata i ni neva. Pele le tua. Va pewhi tātou kalesia. O mai whai unga tātou tā upu lita au. Malosi mo tātou. Na tura leo le tua. Lalma mbao nga we rese ma le tua. O lo ye ya le tua ma oe. O le alo le stai le tua. O lo ye ya le tua ma oe. O le alo lo toita. O le alo lo to te. O lo ye ya le tua ma oe. Fai sau fai unga le temile nei. O stai le tua. Panau. Ave aku ko makoa ko me fai o ko suska. Ta momene ko kele ska i ko makoa. Wa ko ka kala for fai toa. E ma mau i o to ma ko makoa. The reason why I always talk to my son. Ku wala ufanga ukenge wai. But
o ke kalangoa i lau sani. Ke mga o aia, ke mga o i uska i lau sani kia. Inga ia, awange i vale mamafta. Ta momena i uska i lau sani kia ua urofo. Ua vale mamafta. Aisia, ea o mai kala lea. Ea o mai. The reason why I always try to make time in offer na lumura usan, e mga bago kaya usan, o mai oi, kakalango yan lumanga, ke mga oi uska iya kiao. Ay siya, ke mi uska iya, o mafangangan mamafka. And guess what happened? Mafangan lumafkangan, e uska ilo, blessing, pamungyanga le tua, bakunta ko fanga, pamungyanga le tua. Wa manguye mo ba pa ma fanga mkako. Wa manguye mo. Me vero fa fonga me o to Tupuola tama matene. Stai o to matua. Sky le ko makua. Awa ko ilo faru inga finalo tata ma Faitau fa so. Awa lava ke mga ko se poko aku no gamamlong kinga. Ora ala ba pe ai fiora ngang. Kire kai e pitinga. Le kamai ma le poko maku. And that's the honest truth. That's the honest truth. O le poko ma le kamai nga ave ko maku ele tua le nga ko mo maros. Le nga fa onga o kau Tupuola pa ngau televou. O fa umila o tandol mele o kire manga o ya o koe. E ko ke le maua manguia le tu umanga whakatia mo kou rumanga. O kou i potential. O kou i ngā a onga le lei. O kou i e whamungianga i tāronga. Separate yourself from the wrong friends. Awara associate fua maisi kanga kareanga. Tu lau leu po e tau e whea kupea. Te levou. Parongo yo to matua. Ai se me ko ke tau tai leolanga awa ko ke o solo. Anu lo kamamalo ki ngai fsidi mo ai first and foremost. E lo kamo e kamo e a le ai. Awa ke kamo e Faitau. First and foremost, you are living under the authority of your parents, and your parents must be the very first people for you to seek advice from. Ai mafuanga whaikanga sa ili advice o ngā ua. Nei se maftanga. Mele tāu e mele lusta. Ina ngaro ngau lea tua. Ia Iona, e le whaia Iona, leo stai. Ngā mafua Iona tua Iona alu e whatau ruu vina ngalo lea tua. E tatu kalesia. E anga whai atu. Salolo ua mungo muri lea ni kausanga le ropoleri. Ia e mele amlo tāu e. Mori atu ni whaftai tele tatu kalesia. Maronga lue neta usanga. Alole, whapalpale malolo sai. Lea ia se vale lana tau tua sila whanga lea tua. Oko ke popole po e tiro mai ata tauma tatua o nang. So long as o ngai whai sa o lau tau tua i lea tua. O a mea uwha manguia lea tua i au rima tau tua i lana ngā ruenga. O lana tamau a inga o lau taimi. O winga le lei o au tala wha amaro si au. Lava le na. E mu e nau tau langa i rumo lea tua. Again, mai a kia ua ia. Na umoro wa pangoange, ia. Ase se kako mafkanga ni kausanga. Ia. Tala masangi ia. Lea turu ue. Poto ale. Tau tai. A ia keime. Ta tuena na atu. Se yama. Pa mangalo mai ia. Lau to au. Pese foi nga yuso. Te amu to ina, ia. Sare isi kemi fo yo la mona bungo ka ko ke toi feo fo ta yai fa banga ro yai pe afa pe nga ika ko menga sasi le stanga ya ai monete bi yanga le le tu e tato tu mau le tu usta ile tu mo ka ko bala winga e fa ngo fi en fa to lut bi nga lo le tu. The moment we step away from fulfilling or doing God's will, ole moment for nga ka ko ese male. Amene, ya, tulai manita yao, kalesia. Anga leile tua lau wha fonga. Anga leivo ile tuai.
I lo loto. I le nei tae au. Hallelujah, Lord. So we for the pese au ya na ya join ya mo ile fonga ma si ato au ile to le tae au. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Leauma ya joy. We have former the love for the two ya tata. O biese talo failava na suma Leauma. Ya lava se vaenga na. Pai e tuaile. Upo le tua ya joy le taya. Eu estava ita, pai eu estava Loko Papali'itele Leauma tala ya Iona. Atu e pa wau lava na wina le tua Iona. Apo ya tatou. Hallelujah, Lord. One more time. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Church, I went to Faitau le vano e alo e family e Peni tu e te oi. I said, "Voi find out to the vote. If there's any time e disobey your matua,
Whafonga le upo le atua le taiaone ne. Taimia te leo stai e o matua. Wa matafonga ya ese mai wa vale lua mawhtanga matua. Wa sese te le whamanga loina le tausanga. Kalesia. Awete manatu mai ewia ngā o tato o langa. Ewia ngā whangati apoloi. Whamamau e tato ma le atua. A whai sesi tato whale le talia Iesu e vea malima whaola I lona o langa. Ki ofo I natu lava nole mo oe. E te sau e talia ne ni. E vea ma whaola I lona o langa. Ma lau rwoi sunga wa whengainga. Le siama, Leauma, so mai, whase talo mo si a fino tulai. Hallelujah Lord, hallelujah Jesus. Mo ini fonga le kalesia. Hallelujah Lord. Hallelujah Father. Hallelujah Jesus. Tu atu foi lo te le tua, au te talo la whainga renga mo si a fine nei. Se whaia foi le talo mo I tātou. Tu atu lo te le tua mātou tamā. Pāwtai mo la upu mo mātou. Moni lava le tua. Wai lava no mātou whātau nulo whinangalo I telo teimio no mātou leo sustai. Ma fuera mātou sosola ese. Ma va ma maul ma ftanga ma ol mātou tamā. Ono no mātou le whalongo I ate oi. Mātou titalo tamā whawtai. Whawtai le tua. Oio le tua te le tura whai mātou. O le tua lofa. O le tamā whamangalo. O le tamā anga le leila ua whio. Talo le netai au whawtai tele. Ia anga le leila ue kalesia. Whamanuia I mātou uma te tōtas. Tamā te sira fia I mātou uma mo mātou manaonga. Whale atu I la ua whio I nei anga le lei. Tali I la ua whio e tusa o lau masani o lau alofa fua. Tusa malau whingalo alofa I me mātou te manui ai. Ria mātou mātou whale nganga. Mātou wana ai ono wana wina lau ngānuenga. Turi loina ma pui ina. Sausawina I la ua. I le mana o le toto pa ia o la ua whio Iesu Kirisi. Pāwtai tele le tua I le nei tai au. Tai avano e mai I mātou. Mātou te sanga tapua I pēr ma vivi I la ua whio lo mātou atu. Ia māwanunga lo vi inga tamā e whamama. Fo I pēr le vi inga ia te oi tamā. Let there be glory and honor and praises. Glory and honor to Jesus. Glory and Mātou atua. Tua le tamau, le tua le alo, le tua le nganga paia. Nei o I le whavavau lava. Ala langa le whanau le atua. Amen.